Bred pou bouyon, bred pou toufe, bouyon, toufe, salad, pran zot bred. Eski zot kone ki nou ena pre 50 tip de bred dan nou ti zil? Alor, zordi nou pou koz lor bred. Bred, se enn legim fey tiz, ou mem parfwa li enn laliann de enn frwi. Bref, li enn vezetal komestib ki form parti dan nou kiltir kominn de Losean Indien. E li ena enn listwar fasinan dan nou ti zil, kot li'nn vinn ed dan laprevansion de lamalnitrision, faminn e bann epidemi lie a enn alimantasion malsenn. Mintnan, pou konn plis lor so linportans istorik a Moris, nou inn al zwenn Emmanuel Richon, konservater a Blue Penny Museum et aussi l'un des auteurs du livre Bred, une cuisine, une culture. Oula, c'est essentiel, quoi. C'est à la fois ce qui fait que nous sommes Mauriciens, puisqu'il y a pas de Mauricien qui mange pas de bred. Même si les enfants, parfois, il y a peut-être des difficultés à ce que certains en mangent, bah, comme moi, quand j'étais petit, les haricots verts, c'était pas mon truc. Mais à l'arrivée, tous les Mauriciens en mangent. Et pire que ça, c'est-à-dire que quand on imagine des breds qui auraient une origine un peu communautaire, qu'on entend, si on dit bred de Chine, bred chinois, bred malbar, bred d'Angola, qu'on dit gandol, donc on entend qu'il y a des origines. Mais ça ne veut pas dire que c'est que les gens d'origine qu'il y a dans le nom de la bred qui vont se servir de cette bred, bien au contraire. C'est-à-dire que c'est tout le monde qui va se servir de n'importe quelle bred. Et donc ça cimente complètement la société. Peut-être, sans doute, c'est ce qui a fait aussi que même s'il y a eu beaucoup de gens qui ont eu faim à Maurice, certainement, mais il n'y a pas eu de famine véritable. C'est-à-dire, c'est un des rares pays où je ne connais pas de famine véritable, c'est-à-dire où des gens seraient morts de faim vraiment en quantité, pas individuellement. Il y a toujours des gens qui ont faim, même à l'heure où je parle, certainement. Mais il n'y a pas de famine. Mintnan, nou al Urban Terminal Port-Louis, kot nou inn al a la rankont de bann marsan de legim. Mo apel Vicky, depi 15 an mo fer travay la. Mo vann soz, bred epinar, bred desin, bred tompous. Biensir, mo kontan manz bred, akoz sa mo vann bred. Depi mo al lekol ar mo papa, kan mo'nn aret lekol, mo'nn vini, mo'nn vinn vann bred. Mo pa vann zis bred, mo vann tou legim. Me bred la, sa mo papa ki fer mwa vann. Kan gagn 10 an, 20 an. Kan gagn 21 an plito. Dan sa variete de bred ki nou ena la, nou ena enn preferans. Wi, biensir, mo kontan manz bred. Mo kontan manz bred sousou, bred kreson, ena bred nasional. Mwa, bred kreson. Wi, mo kontan manz bred. Bred sousou, kontan manz. Anfin, tou seki ena mo manze, bred, koman sa apel, tompous, bred de Chine, kreson. Alor, bann Morisien bien kontan manz bred, li enn zafer ki pous bien fasilman dan nou zardin ek osi li pa kout ser. Donk, bred, ena diferan tip de bred ki ou get, bred mouroung, bred sonz, bred malbar. An gro, tou bann bred, zot bien feb an kalori e bien ris an lo. Donk, li form parti enn bonn asiet ki, si ou pe manz sennman, ou pe anvi manz ekilibre, be, bred, li enn bon zafer pou azoute dan ou pla. E sirtou, nou trouve so bann mikronitriman ki ena ladan, ki li fer, kalsiom, bann antioksidan kom vitaminn C, beta-karotenn. Nou trouve ki sa ed nou redwir inflamasion dan nou lekor, parski zot redwir bann radiko lib dan nou lekor ki kapav koz kanser, bann problem otoimin. Me osi, nou trouve ki, parski li ris an lo e fib, li gard nou bien rasasie, nou santi nou bien ranpli, donk li pou evit sa bann grignotaz la ki souvan nou manze ant bann repa ek nou pe manz, laplipar ditan, bann swa ki pa otan senn. Donk, nou trouve ki bred mouroung, osi koni kom le moringa, ki bien, bien popiler globalman. dan bann diferan tip de tizann, kapsil, me poukwa pa zis le bred mouroung ki kapav dan ou lakour, kouma apel sa enn miracle tree, parski sa miracle tree la, nou kapav konsom laplipar de laplant e li kapav touzour pe donn nou bann bienfe, kom protein, fer, kalsiom. Donk definitivman, si ou enn dimoun ki kontan manz bred, manz bann diferan tip de bred, pa selman enn, ki li bred sonz, ki li bred petsay, bred de Chine. Donk enn variete de bred dan ou semenn, a se moman la ou kone ou pe gagn enn variete de bann mikronutriman. Si enn dimoun ena problem lerin, li inportan ki li konsilte avek enn dietetisienn agree, parski bann bred ena enn zafer ki nou apel oxalate, li bann kristo ki kapav donn bann problem ou kapav agrav bann problem lerin. Donk li inportan ki ou konsilte pou kone ki kantite ou kapav pran, ki bann tip de bred ki ok pou pran. Me sinon, li bien polivalan ek li bien ris an boukou bann sipernitriman. Donk mwa, mo konsey lamazorite de personn, si ou pena problem sante, si ou an bonn sante, azout bred dan ou alimantasion. Bred apar dan nou lasiet, li osi kapav enn form dar. Deepa Bahadoor, ki profeser dar, lan dernie, avek kolaborasion de Blue Penny Museum, linn travay sur enn expoze dar sur le tem bred. Linspirasion trouv a Petite Julie, mwa, enn dimoun ki ne, inn grandi a Petite Julie, ek Petite Julie li antoure avek san de kann, e kan nou koz san de kann, ena bred ki pouse, si pena bred, ena boukou bann plant ki pouse. Alor, pou mwa, sete enn lanfans ki antoure avek bred, ki se swa bred sousou, bred martin, bred malbar. Ek bred, se enn plant ki zame nou pa'nn aste. Alor, sete touzour, si pena kot mwa, ena kot vwazin. Ek mo panse, le sours de mo lexpozision mem se trouv a Petite Julie, setadir mo lanfans. Kouma nou'nn aprann, bred li ankre dan nou patrimwann morisien. E nou tou kontan manz li dan diferan fason. Mwa, mo pli kontan manz bred malbar, enn ti toufe bred malbar, avek enn lanti nwar, avek enn ti bout pwason sale sou nouk, sa pena so segon. Swa enn bouyon bred kres, enn bouyon bred ziromon, avek enn salad sardinn, sersi tamam net. Wi, bred sousou nou toufe, swa enn bouyon bred sousou, bouyon bred kreson, enn sasini pomdeter, se top. Kreson pou lestoma, salad, toufe. Dan tou fason. Bouyon, toufe. Bred sousou, mo prefer toufe, bouyon.